head sõbrad, meie bänd on pandud kokku üle Eesti leitud kõige-kõige-kõigemad basskitarri Enno Kelp Võrumaalt. Tahv loomulikult Raplast, kus kõik head kitarrid tulevad. See puu taga olev mees Roland on tegelikult pärit Tartu lähedalt või Tartust. Ja Rene Puura leidsime me. Me leidsime ta Karl-Erik Taukari bändist. Ta on tegelikult mängid teistes kildamites. Tavaliselt üsna värvikum olnud. Tegelikult me leidsime ta Tinderist loomulikult. Tegelikult ei leidnud, tegelikult on mul ammu aegne sõber juba ja lõpuks ometi on ta leidnud oma õige kodu, ma arvan. Taavid äärad üks ainamas, Rene Puura! Ja tasa nuka.
see mõistuse mult võta, kui ütle. Sinule.